rumah panjai kitai. Selamat kitai betemu baru bala mayuh bala kaban belayan bala menyadi nyalai kitai begempuru baru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai ke sekali tu laban ne aku deka nampung cherita empari tempan besi tu ba tusun ti ke 62 sekali tu. Ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah mending ka cherita tu dilengka ka ba senentang empari kedua bali nama iya Selumbung ka udah tiga malam beturut ngayap ngagai lemai. Tang apai seruai indai iya lalu bedau nemu. Pia mega Rangau enda sangka kaki iya Selumbung nya amat datai lalu ngayap ngagai lemai. Ku ati Rangau dua tiga malam ke udah dah aki tuai nya ngayap ngagai indu bukai ku iya ukai ngagai lemai. Tiap kali iya pulai dini hari dia iya enda nyium aki iya nya. Enda tengaba bau bungai orang indu. Nya ga kebuah iya nya tadi arap ka aki iya tu endang sigi bisi datai ba peninduk orang indu. Tang ukai ngagai lemai ukai peninduk lemai. Pia ku ati Ranggau tu tadi. Ngayap sigi amat bisi iya ngayap. Nyadi ba hari ti ketiga laban ke udah buntau ngayap beturut-turut tiga malam dia daki tuai Selumbung tinduk deruai iya. Uyu seruai anak iya Ranggau enggau menantu iya. Nyau ngiga ui ngagai pulau enda jauh ari seberai rumah sida iya. Ka kena mingkai sintung enggau mingkai lanji. Ku jerita sida sebilik tu endang enda kala mai aki tuai nya gawa laban ne meda iya ke nyu enda dapat meh. Nyu tuai endar. Nya alai iya dasuh sida tinggal derumah belama ti orang nya bisi nurun ke babas ke nurun ke tanah. Taja pia lebuh ke derumah iya selalu ngeraut bila utai ke danyam bini uyu enggau anak uyu. Baka bila sintung, bila lanji enggau utai bukai meh. Taja iya tuai gamal iya jai baka nya jampat nar agi tuai nya. uhh Ngeraut bila utai ku jerita nuai tak baka ke enda jari iya melah enggau ngeraut ui nya tadi. Peda udah ga tembu lalu tau danyam. Pia ga enti iya nya melah bila tikai lampit. Sigi enda deh tampung hari siti nya iya. Laban nya lalu tembu sehari nya dah. Berengkah hari nyukat bila belah iya muai empulu iya sereta lalu dijangat. Udah dijangat lalu ditusuk sereta lalu diungki. Enti tikai lampit ke kira iya tiga depa pemesai ne sigi temu gaga iya dalam sehari siti uhh. Ni eh ti iya kitai orang sengapa tu aku enda nemu lah laban kandang nadai penemu ngaga tikai lampit tu lebih agi baka kita ke nemu nya dah ulih ngaga kita dalam sehari baka ngi selumbung nya. Pelaba aku anang ke nyebut sehari seminggu jangka aku manah meh ti kita ulih nemu ka siti tikai lampit iya tiga depa pemanyai iya. Nya meh sida uyu sebilik tu ku jerita gaga endar ati tak berasai lantang meh sida iya sekumbang aki tuai nya ke diau ba sida iya tadi. Pia mega lebuh ke ngiga utai ke tanah baka ngiga lauk sigi enda kala lebu seduai iya ranggau laban ngi iya. Asal iya ngesuhka sumpit dituju ngagai jelu tauka burung sigi enda tau enda labuh, enda tau enda rebah, sigi enda betandu jelu tauka burung nya tadi. Nya alai nya pulai ngagai iya ke tinduk ngandau tengah hari nya tadi deh. Dia deh empari. Tak lalu bisi kenyap, bisi mimpi betemu enggau endu dara sunta. Seduai endu dara sunti bunsu kubal tusu enggau kubal arang ke meri iya baju ke dikena iya mali diri nya tadi. Agi ingat ka cherita iya ke bemalam ba seduai nya barang tu jalai iya ke mansang ngagai menua sera Kuchit Kemali bedau iya datai ba orang Kenuga. Ya dia deh seduai nya tadi lalu bejaku enggau iya ba mimpi iya ke ngandau tengah hari nya tadi. Empari malam tu legi nuan atau enda ngayung lemai ngagai kenuai sulu laban kenuai deka ngelalai ke iya. Kira tengan iki mata panas pegila datai Raja Mualang nya deka ngambi iya ke bini. Diatu sida udah bejalai ari menua sida iya din nuju ngagai menua Kunchit Kemali ke iya. Anyuh lemai nya ke seberai penaik kita. Bisi pun temeda ke besai ari atas nuan ke ngambi dan pili kena kita nunu babi suba deh. Aaa dia deh bisi meda randau kubal besai dua iti niki temeda nya. Nya meh rumah kenuai sulu dia. Anang nuan kiya ngambi ke kenuai iya nyaga iya. Nya tempat ke sigi udah disedia ke kenuai sulu nya. Anyung kiya iya. Tenda pia ngai kiya ditaban ke Raja Mualang nya kah ngagai menua ikin. Udah nya nuan enda tau enda jampat mulai kediri ngagai rumah baru lalu nyendia kediri laban ka sekali tu bisi endar alai dek mantup ka tengok dek empari laban tir Raja Mualang tu tulung Bunsu Jugam. Pia mega mayuh bujang berani dibai iya. Pia ke enda dara sebentar bejaku enggau empari. Dalam mimpi iya lebuh ke tinduk tengah hari nya tadi. Baru ka nyaut jaku endu dara sunta empari nya tadi sepi iya kaki iya teberenyut kena sipak uchu uyu dua iku iya ke benung manchal begagai ba ruai semak iya ke tinduk nya tadi. Tudah tuai parlu tani neh. Nya meh seduai menyadi nya nyau orang rising ketawa udah nya. Udah ke tesipak ke kaki iya ke benung tinduk da ruai nya tadi. Oh malam nya dia baka selama mega empari lalu mansang baru ngayap ngagai endu dara lemai ba meligai iya din nengah jalai selama. Laban iya kena sigi berantu dah. Sigi nadai pemar iya ngenatai kediri ba lemai. Pia mega lemai endang sigi ta nganti penatai iya belama. Tiap-tiap malam endang sigi nyendia kediri lemai tu tadi. Sereta iya datai dia seduai iya perlu berandau betundi lalu begauk ngan pangan diri. Nyau asai ke udah jadi melaki bini da seduai nya tadi dalam ati seduai iya. Lemai tu sigi te nyau enda kiruh ke gamal iya ke jai bansa nya laban iya udah nemu dah. Laban lebuh empari tu ke niki ke iya, iya endang sigi jai gamal iya baka aki selumbung nya meh iya. Tang nyau ke pepuas seduai ke berandau dia empari lalu nusi mimpi iya ngagai lemai. Lemai enda munyi. Mimpi iya ke betemu enggau endu dara sunta enggau endu dara sunti dah nya ke ditusi iya. Tengah hari dulu agi ari nya. Deh ti pia ku nuan kati dah. Anjung mah ku kin ngagai seduai iya. Ku Lemai. Kira umas iya pemanah hari dia seduai iya perlu mupuk nurun ari meligai. Di atas nengah perabung lalu terjun da tanju. Ari nya dia empari lalu naban ke lemai. bejalai betenggau ke senawah bulan iya ke benung kembung di langit din ngagai tempat ke udah dipadah ke endu dara sunta seduai endu dara sunti iya nya Bunsu Kuba Larang enggau Bunsu uhh Kuba Tusu ke deka ngelalai ke lemai tu enggai ke ditaban ke tir. Sereta seduai datai ba seberai penai peda kenu tak bisi jalai nuju pun temedak iya ke dipadah ke seduai nya tadi. Seduai iya lalu bejalai nengah jalai nya. Enda berasai deh nya lalu rembus ba tengah laman orang. Datai dia empari lalu nyapa ari tanah. Jadi rumah kita, ku iya. Enda lama udah nya peda kenu lalu tetukang pintu. Ooh lalu empari lalu niki meh seduai bai kitu wai lemai nya. Ku seduai nya empari seduai lemai lalu niki sereta tama dalam rumah. Peda empari rumah nya tak sebaka enggau rumah kalai iya bemalam ba seduai suba. Udah nya dia sida empat lalu berandau endu dara sunta seduai endu dara sunti lalu madah ngagai lemai kebuah seduai ke ngasuh empari tu nganjung iya kiya. Kati ku apai seduai indai aku kada enda tekenyit lebuh seduai iya meda aku nadai lalu ngiga aku seduai iya. Pia ku tudah lemai, gamal iya baka ke bisi berupai enda tusah ati. Iya ke diatu seduai iya sereta enggau semua kita serumah. Sigi bedau nemu utai ke nyadi ba nuan. Nyau datai sida ti ira muak ke tengah hari pegila. Baru apai seruai indai nuan nya. Nemu nuan nadai ba peninduk nuan ba meligai din. Nya baru seduai begau. Ku seduai nya. Seduai nya lalu ngasuh iya enda irau ati taja pan apai iya kuchit kemali engka bisi nyepi tai kangat. Enda berasai hari penyau maya orang indu nya angkat deka berapi. Umas alai nuan mulai kediri ditu wai empari, wai lemai awak ke tinggal ba kenuai sulu ditu. Nuan anih ira ati nuan, nemu kenuai nyaga iya. Nuan empu aja meh anang enda nyaga diri enggau chukup laban orang ke deka enggau nuan bebuti pegila. Iya umas iya iya. Nya alai guna meh akal enggau pemintar nuan. Ku seduai nya ngajar iya bejaku enggau iya. Ninga munyi nya dia empari lalu mulai kediri sereta iya ngejangka tengah laman dia tadi iya nadai meda rumah orang agi tak nyau kampung puang Pulau Temedak. Lebuh iya datai da rumah sekeda orang sigi bedau dani maya nya laban bedau entu tawas endar bisi ga sida ketua tuai. Udah bekindu nunga bedilang sida deruai. Datai ba ruai dia empari lalu ngali kediri baka selama. Enda lama da nya peda iya da junuk ranggau datai ari bilik orang ba pala tangga. Iya nya bilik labuk. Meda aki udah gegaring gali baka ke agi ti indu peda iya tadi dia ranggau lalu nama nya ngali kediri ngimbai iya. Ngimbai belakang selumbung nya tadi. Baru ka jenuh rangau tu tadi dia iya lalu ninga aki iya selumbung nya tadi lalu pengkasi ku tudah tuai mengkasi. Ninga iya ngkasi dia rangau lalu nanya iya apu iga ke dih tebeng ngkasi diatu aki. Pia deh ku iya. Iya ku orang ti kitai pengkazi baka pagi tu ne reti nya orang indu ke digayap kitai nya ngenang kitai lebuh ke berapi pia ku orang enggau nundi aki iya. Heh enggai nyadi inang ka seitu su balat ne bau utai tu sium aku. Enda kala ku nyium utai asai tu nyunguk bebalut ba idung, ku iya. Bau nama nya agi ditu te nemu nemu nyebut utai. Nama aku te nadai nyium utai deh ku Ranggau. Ya kitai empu dini ka nyium iya da usok. Ku aki tuai nya, Hes, bula di nya aki, ku iya ngenima laki iya tadi. Enda pacut idung aku tu. Enda ngelala bau buah angkung tu usok. Nyau melit idung bau tu. Ni aku enda ngkasai. Nyuna lah tat kidung ke deka mengkasai laban bau nya. Nemu amai mayau ngelamun ke tai. Ku aki iya ke nundi ranggau. Nyu aki iya nundi ranggau. Nuan deh. Nuan lebih agi. Berapa malam nuan ke udah malai tinduk orang indu ku ranggau. Amat pama ke deh aki. Kan enda bisi utai da kena di pelaba aku nah aki. Uji meri aku. Kasih aku aki. Pia ku selumbung ga pengasih baru. Nyi amat nyung ngesuah tu uchu. Pama pama di uchu ti begitu nama utai ke diberi aku uchu. Ti kitai enda bulih utai. Enda patut utai beri baru kitu dek empu nya. Nemu diri empu nya. Udah bisi utai. Utai ngema mau tu. Bah pun surai tadi usop. Ko ko aki iya selumbung weh. Sambil engkakah ketawa. Enda liat agi ati nyebut jaku nya meh nya tadi. Nemu kita reti jaku ku iya nya bah pun surai. Uhh dinga ga ke mentelah nya nemu kita deh nah. Aa tudah rangau tadi. Nyau enda nyaut iya agi tudah rangau. Sigi amat ga iya weh. Malam nya kedua kali iya udah ngayap ngagai jelembai nih. Anak dara iya iya labuk. Sigi lama iya udah ngintai jelembai nya ku jerita endang kenyau ari sida ke nugal suba. Tang mati iya nya bedau chukup berani ngenatai kediri ngagai orang indu. Tah nemu ke nya. Au bandat ke ni daun iya malam nya tau kena enda nemu meh kitai weh. Au tang uhh ku ati aki iya selumbung manah burung iya bisi bulih utai laban ke nyau mali ali bau rengut orang indu nya tadi ne bau buah engkung. Uhh ninga rangau nyau enda nyaut iya agi dia aki tuai selumbung enda ga bejaku enggau iya agi. Ku jerita seduai ke berandau nya tadi sama melakang ke pangan diri udah nya lebuh gali nya. Rangau tu engkai amat buntau dia iya nya tadi. Nyunggai kiruh iya besaut enggau aki iya. Enda berasai iya nya tadi lalu tinduk. Aaa pagi nya tukau ke diau ba pala tangga muak ari ulu. Tu nya bala sekuncit kemali tu. Iya ke benama tukau tu tadi. Baru tangkin duku ka nurun ngabas panjuk iya. Dinga iya ngangau orang ba tengah laman. Weh jadi rumah kita tau kami niki ku orang nya nanya. Ninga bisi orang di tanah dian dia tukau tu lalu mansang ngagai pala tangga. Lebuh iya merening ke baruh, dia iya meda mayuh bendar orang da baruh din. Ka bisi ke menua puluh iku. Tak bebesai kering lalu bengepan. Tang ukai baka ngepan ke ti iban. Tukau enda lalu nyaut orang nya iya. Laban iya kena ngelala bansa orang nya taja pan sida nya tadi landik endar jaku Iban endang tak munyi keti Iban. Engka meda tukau tadi tak gegenung dia orang nya lalu nanya iya baru Ungal ni aya begayung bisi dia jadi rumah kita tu ku orang nya ke nanya baru ari tanah nya tadi. Nya baru tukau nyaut. Bisi bisi iya dia niki mah jadi rumah kami. Ku tukau agi bediri semak pala tangga di atas. Orang nya tadi perlu niki sereta datai ba tukau iya ke agi didegi bediri dia tadi sida lalu minta anjung iya ngagai ruai begaing. Begaing dah. Nama kunchit kemali tu iya ke bendar. Nya alai berengkah ari diatu nemu kita. Kunchit kemali tu ensumar iya. Nama asal nama amat iya Begaing. Ha pia ku iya. Apai Lemai tu dah. Nya meh gamal tudah tukau. Nyau bendar ngaga gamal iya tadi enda tentu berupai takut meda sida nya. Aram unga aku ngulu kita ngagai ruai iya. Pia ku tukau. Sida sebuat lalu bejalai ari ruai. Nengah ruai uhh tukau nya tadi mansang ngagai ruai kunchit kemali ke benama Begaing nya tadi. Nya meh bala Iban iya ke udah pansut beruai maya nya sama enda memunyi sereta irau ati meda sida nya mayuh amat. Sereta niki diulu ke tukau mansang ngagai ruai Begaing. Taja pia lama Iban endang nemu sida nya sigi deka nuku ke lemai. Orang ke bejalai nemuai ngagai sida ke iya ukai ke berapa kali ke udah deka nanya lemai iya tadi. Tang nadai kepala nadai kala ngemayuh sida nya. Abis mayuh meh mengelima iku iya ke udah ngelama tu. Lalu nambah ke nya sida nya nadai nyu balat bengepan bepekayan nyu kering baka sida nya. Lebuh sida datai ba ruai Begaing kunchit kemali nya tadi dia iya empu nadai dia agi dibilik benung netak ikan ke ulih bubu iya pagi nya. Nyampau ga ikan ulih bubu iya laban ai ke bisi kembai. Tukau lalu tama ke bilik madah ke temuai bisi datai. Unggal unggal mayuh amat temuai deruai dia ka betemu ti. Ka lebih 20 iku pelaba aku, ku tukau bejaku sambil nelai iya. Deh sapa nya unggal bisi kelala ti ku Begaing nanya iya. Entah unggal tang nadai kelala aku siku pia ga sida nya tak ukai bansa kitai peda aku. Lain gamal orang nya ukai siti Iban. Neh ukai bansa kitai sapa nya deh ku Gayeng. Ukai unggal ah enda ku nemu lain pekayan orang nya. Iya geta mayuh tegap sereta bebesai. Ku tukau madah ke Begayeng. Ninga nya dia iya lalu bisi bebali gamal Begayeng tu tadi. Iya perlu angkat pansut keruai deka meda temuai teku tukau nya tadi. Datai iya deruai, peda iya sida nya agi bekedegi ba ruai besai dia tadi lalu bedau duduk. Bala Iban bukai enda ga berani ngulu sida ke iya. Engka nya nangi meh sida nya laban nya sigi dikumbai sida iya munsuh. Deba enda dikelala. Gamal enggau pendiau sida nya pan pia ga nya ngasuh sida bisi pepuri takut mimit. Apu bisi temuai neh lalu duduk duduk pia ku Begaing ngasuh sida nya duduk ba ruai. Udah nya baru sida nya lalu nuduk kediri ba pantar. Keba tak penuh manah ruai Begaing laban sida nya tadi. Aaa udah nya tadi nya baru sida begayang serumah iya ke lelaki bisi datai ke iya ngulu bala temuai ke datai nya tadi. Pemayuh tubuh sida nya ke bendar nya 25 iku. Udah sida duduk dia begayang perlu nyua sida iya baku pinang enggau baku insap. Sida sebuat perlu nginsap sereta makai pinang. Nyau pengelama de nya tadi dia begaing lalu nanya ke penatai enggau pejalai sida iya. Ukai ga salah kita ke datai nemuai ngagai aku kitu tang aku tu nya tadi minta ampun laban ke enda ngelala kita. Nya alai deka nemu penatai enggau pejalai kita sebuat engka kita tu tak bisi kebuah ke berat bisi utai da tuju nemuai kitu. Pia ku Kunchit kemali weh. Udah ninga jaku Begaing nya tadi dia siku ari temuai nya eh ketuai agi gamal iya ari sida bukai lalu nyaut uhh baka tu tunggal kami sebala tu jauh datai ari menua kami kira iya pejalai tiga hari meh ari menua kita tu. Kami tu bansa Mualang. Kami ke datai kitu nya. Endang nemuai rindu ati gaga lalu andal mega tu. Aku tu laban ke tuai agi nya diasuh bala sida ke nembiak tu tadi nyadi ke tuai kami ti maya bisi utai dek bejaku ke enggau orang. Nyadi tuai kami ke amat iya ke endang mai kami kitu iya nya Igat Tir aku nya. Pia ku orang nya tadi bejaku lalu nunjuk ngagai orang ke benama Tir ku iya nya. Peda kenu orang ke benama Tir nya nemu deh tadi jauh besai ari bala iya bukai. Gamal iya ga tegap besintal gumpal isi. Tak berupai iya nya tadi jauh kering ari bala iya. Bala sida kunchit kemali begayeng tadi sida serumah nya iya kendar nya lalu malik ngagai tir tu tadi. Orang nya tadi lalu bejaku baru nampung jaku iya. Kira ke tetak pandak jaku ku tunggal penatai kami tu. Dasuh igat tir nya nuku kanak nuan ninga nuan nya. Bisi anak ke bedau bisi orang nangkup. Nya meh pejalai kami sebuat tu. Ti nuan setuju bala kami tu sigi deka mai kita Iban betampil begulai sejalai awak ka Iban enggau Mualang kering di menua tu. Bansa bukai enda berani ngachau kitai ti kitai udah begulai. Beringgap betampil enggau pangan diri. Ku orang nya bejaku. Begaing enda nyaut kala nya iya. Udah ke ninga jaku orang nya tadi. Udah iya ngesuh-ngesuh kasap insap iya nya baru iya nya nyaut. Emm au. Manah amat pejalai kita tunggal nih ti basa tu. Nyadi pasal utai ke ditanya ke nuan nya tadi aku sigi bisi lalu iya pan naka ke diatu endang amat bedau bisi orang udah nangkup iya. Tang aku enggau enggai enda terang dinga kita. Anak aku sigi enda dasuh aku jadi enggau sapa-sapa iya ke patut jadi enggau iya. Aku enda milih sekali ke orang nya orang kaya raja orang raja berani kini tau ke sapa sapa. Ka ke iya nya jai rimpi singkong belong buta mensena ti iya sigi aruh ke laki anak aku. Aku sigi nerima. Tang ti orang nya enda ulih nitih ka atur aku. Aku minta ampun meh. Pia ku Gayeng nyaut jaku orang nya tadi. Iya ke bejaku ke ngari kediri ke ari asuh tir ku iya bansa Mulang tadi. Dia bala temuai sama enda munyi lalu beperening pangan diri. Udah nya dia temuai nya bejaku baru enggau kunchit kemali. Pasal adat kita Iban kami sigi nemu enggau sigi mayuh sereta pedis bisi. Tang bala kami tu lebih agi igat tir nya. Iya sigi semaya ka meri adat tak nama utai dipinta kita, ku iya. Pia ku re nya dia begayeng lalu nyaut da baru. Adat unggal aku enda minta. Asal lelaki nya ulih ngereja utai ke dasuh aku. Pia ku Kunchit kemali ga bejaku. Nama utai nya dunggal. Sebut meh awak ka kami tu nemu lebih agi baka igat aku nya. Ku iya, orang nya tadi nyaut iya. Nya meh bala temuai nya tadi sama nadai mengkeretik siko. Laban sida iya ka nemu nama utai ke dasuh begayeng da kereja orang ke deka nanya minta anak dara iya. Da nya baru Kunchit kemali lalu madah ke bagi pengawa kena tau enda da kereja sebarang orang ke deka jadi enggau anak iya. Agi ngat kita nama utai ti dipinta. Uhh Begayeng Kunchit Kemali nya ti orang ka nanya minta anak iya. Ya, kingat ke meh au udah disebut tu suba. Au udah abis jaku Begayeng nya tadi dia deh bala mualang lalu betelai-telai enggau pangan diri. Nyadi iya ke benama Tir, iya ke deka nanya lemai nya ke bini iya, sigi lalu nadai bejaku seleka. Udah nya, baru aya iya ke dasuh sida bejaku nya tadi lalu nanya Tir sekali ke iya deka ngereja utai ke dasuh Kunchit Kemali nya tauka enggai. Udah iya berandau enggau Tir kediri dia orang nya lalu bejaku baru enggau Begayeng. Igat aku nya madah kediri setuju bunggal ngansah nyabur di nya. Tang siti utai pinta iya, iya minta anak nuan enda tau enda ayan lalu meda iya ngansah duku nya. Pia ku rinya gini. Ooh pasal nya unggal aku setuju. Lagi meh aku ngasuh anak aku nya nurun ari atas nyin. Ngambi ke iya meda igat nya ngansah duku nya lagi. Pia ku Kunchit Kemali nyaut orang nya. Nya alai ingat ke utai ti dipinta begayeng tu dah. Ukai semina ngansah duku nya pia aja iya. Ngansah duku pegu pala enda tau kebut-kebut. Kelimpah ari jali jari kitai ke ngasur narit duku nya ba batu nya tadi. Nadai mayuh ga nya deh. Semina nya aja utai da pinta begayeng Kunchit Kemali nya tadi. Aaa udah nya tadi dia Kunchit Kemali lalu ngasuh orang nanggung batu pengansah iya ke tanju. Besai ku jerita weh batu pengansah nya enda alah tanggung siku. Semadi nyau siku-siku ari sepiak. Nya baru nya ulih bai ke tanju. Datai da tanju lalu dengkah ke sida iya memanah ba tengah tanju. Udah nya tadi baru Kunchit Kemali lalu ngambi nyabur iya kendang tak agi rantung iya. Lalu bedau bisi matai ga nya deh. Nyau betegar nyabur nya laban lama orang nadai udah nguji deka ngansah nyabur nya ngelama tu. Ka bisi ke setaun lebih ke udah. Dulu agi ari nya suah orang nyuka bejurut orang nya tadi datai kia ke nanya lemai nya. Tiap iku sida nya enda sigi dasuh ngansah nyabur nya. Nama pala bisi engkebut mimit endang sigi lalu deh tulak kunchit kemali. Manah deh tulak. Uji ti tai dibunuh iya deh. Nih nama penyadi. Aa orang perlu pansut ke Tanjung Magang laban deka meda Raja Mualang ke benama Tir nya tadi ngansah nyabur kunchit kemali. Enti iya tansah ke duku nya lalu pegu iya enda ke kebut enda begiut datai ke duku nya tajam nya baru iya tau jadi enggau lemai. Tang enti pegu iya ke kebut, iya mega baka lelaki bukai ke udah sigi enda diterima. Nya alai sebedau tir ngansah rantung nyabur nya, dia dikunchut kemeli lalu ngasuh bini iya madah ke lemai ngagai peninduk iya da meligai din. Ngambi ke iya nurun ke baruh lalu meda siku lelaki ke deka ngansah duku penguji apai iya. Nya alai bini begayeng pan lalu niki ke sadau ka ngagai meligai anak iya ke atas kin ke. Lama diri iya madah ke nya tadi madah ke anak iya. Nyau puas sida ke nganti iya ditanyu dia iya mih datai baru de nya peda kenu pereni tak sesiko nyabak madah ke anak iya nadai ba meligai iya di perabung din. Neh, nemu kita kini ke tunga lemai nya tadi neh. Laban sik udah disebut kitai udah dilalai ka endo dara sunta enggau endo dara sunti iya nya bunsu kubal tusu enggau bunsu kubal arang. Di enda pulau temedak seberai penai sida iya din. Ya, din mah pendiau lemai nya tadi. Tang baka ni ku sida iya lebuh sida iya nemu lemai nya nadai dia. Baka ni ku runding sida iya. Nemu kitai. Awakka kita ningaka tampung jerita tu ba tusun ke 63 nyila iya nya hari enam ti deka datai 13 hari bulan dua neh baru kita ninga ke ok. Nya alai ke sekali tu kitai beserara ditu nganti kitai ke betemu baru. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kai raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cherita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.